Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay. Location kan DC, GB News niya ang digdi sa Barangay Kapantawan, na syudad kan Legazpi. Dahilan ta ngunyan makakaulay tatabi Sir Pio si Kapitan Eric Simbrizuela kada sambitan ng barangay. May kinaraman tabi ni Sir Pio sa pagpadagos kan Mm. sa indang palit plastic bottle sari-sari store campaign. Mhm. Initabi Sir Pio na proyektong ini may pakinabang pala ini sa barangay. Iyon Ta so nai-report mo several weeks ago na may plano na mga plastic na botelya parang babakalon. babakalon tabi Sir Pio in exchange kan mga nagkapira mga goods. Yun, nai-report man kayo sa Tingog Ah, Roger to that. siguro a month ago. Go ahead. Oho, Roger to that tabi Sir Pio. Asin magpapadagos ini ngunya na Agosto. Mhm. Ngunyan kaulayon ta si Kapitan Eric Simbrizuela may kinaraman sa siring na bagay ta sa barangay kan Kapantawan may mga nagkakapiraman sindang mga greening program na paggagamitan kay ni mga botelyang ini. Akap maray na aga po lagkat sa DCGB si Pio Fernandez po nasa ibong na linya. Ano po ang pinakang-objeto kay ning palit plastic bottle na kampanya to? Good morning po, Idol. Sir Pio. Kapitan, maray na aga. Salamat po sa oras. Kumusta so far, Kapitan? An apresyasyon kan tawo, igwa na po ni nagpapalit plastic dyan sa Indotabi. Over? Yes po, Sir Pio. Ang palit plastic bottle ni pong program, nagpumni po iyan ketong last June 2019. Inot mo na po mga school materials sa mga tigtao para lang sa mga kabarangay ko. Kunyan, sa season 4, inopen ko na po sa Kabus ng Ligas Peños. Oho. Mas dakol po ang kaipanan ng mga plastic bottles. Okay. So, Tigdawang ko po kay sarong taglay na put waste in the right place. So, in plastic bottles po, ang proceed po kayo para sa tigigibo may floating garden, as in floating trash trap na nilalagay po sa Tibo River. oho. Di primerong punto, dati so barangay sa naninduan pinag-encourage na mga botelya, mga plastic na botelya, darahon diyan sa Indo, sa barangay, sa salidahan manin mga goods, commodities. Ngunyan, inopen na nindo sa bilog na Legazpi. Yes po, sir. Mhm. Open na po sa Gabos na Tagaligaspi. Ang venue po kang palit plastic bottle, ang sumuyang sari-sari store, give every Saturday morning sa main entrance po kang New Legazpi City Public Market. Oho, yan. Ano ang sistema, anong dadarahon na klase ni plastic na botelya, buda, pira, ang dapat darahon? Over? Okay po. Ang Gabos ng plastic bottle, dapat iga po siyang takop. May cup po siya, tanganing di siya malaog tubig. So, 4 pieces na 4 liters to 6 liters na mineral water bottle, nakambyon ni sarong noodles, makakapili po sinda kung sa soup or sa pancit canton. 6 pieces, 4 liters to 6 liters with cup, papalitan ni makakapagpili sinda either kung sardinas, pork and beans, or meatloaf. Sa mga soft drinks naman po na bottle, 1 liter to 1.5 liter, ang apat na pidaso, papalitan ni sarong shampoo. 8 pieces, sa noodles naman, nakakapagpili sinda either pancit canton or soup. 10 pieces of drinks bottle, makapagpili naman sinda sa mga canned goods, sa sardines, pork and beans, or meatloaf. Aha. Yan. Sa madaling sabi-tabi, Kap, depende sa daramong botelya, buda sa size, an maitatao man na kabalyo. Over? Yes po, sir. Oho, Depende po sa dakol kang botelyang gara. Iyo po. Kumusta ang asigurasyon niya to kan supply na pangsalida sa mga plastic bottle now that you are opening up sa bilog na Legazpi? Dakol ang mga mapasiring dyan na may darang plastic. Over? Okay po. Sa pagpuli po, nakapag-prepare lang kami diit na item. So, ngunyan naka-second week na po kami, nag-arabot lang po sa mga ayuda kan sa kuya mga barkada, nagpadararaman po kipagsuporta. Okay.
Sa indong gigibuhon kan mga plastic bottles na yan, ano ito pala, floating garden, over? Naputol. Luen, standby, naputol kita, no? Dali, ma-reconnect kita, Kap, ma-reconnect lang kita, naputol sa tuyang signal. Gibuhon yata, may proyekto sin nagigibuhon kaan, parang floating garden ba yon or what, tabi? Ipa-describe taki kapitan, ano, dyan sa Kapantawan. The very first time na igwaning araw kaning LGU, barangay level na massive ang kampanya. Go ahead, Tabi. Sir Pio, medyo kaya nagpo-problema ang signal. Oho. I-connecta na sa direkta dito sa BHF si Kapitan. Sige, oho. Roger Tabi Kap, uni tabi ang monitor, ipadagog ko tabi sa imo. May mga nagkapira pa tabing kaputan si Sir Pio Tabi. Hello, Kap. Good morning, Tabi Giraray. Good morning po. Opo. Ano so gigibuhon takan matitipon na mga plastic na botelya, over? Yung mga plastic bottle po, nagibo po kami ki mga floating flat. So, wala po kami ki maiwas na malalagan digdi ki dry land. Ang barangay ko baga nasa urban, nasa sentro. Mm-hmm. So, tigamit miso anong yaon lang digdi sa muya. Igo kami digdi sa likod na para sa may salog. Swamp na medyo matubig pang lugar. Mm-hmm. Duman mi po ginibo, liniligan mi ito as in naglilagan mi yung mga mating. Ang laog niya po, ang sa irarom niya gabos, mga plastic bottle. So, nag-upload po sa mga steel mating nasa ibabaw po sa mga idalag mi sa mga tinanom. Yan. Ikaw kung nahilin paano kan Tabi sa internet, resort na kuan sudakulaan ng proyekto, nagparatipon man siya ng plastic bottles, ibo niyang mini resort sa sarong talog o sa sarong dagat, to restaurant, so bar, so kan kumananggad araw kan ideya floating pero mga botelya na plastic at gagamit, over. Yes po, Sir P. Actually, dumang ko man po na kung aso idea pong palataw kayo ng mga mating na sa floating garden po. Ay, very good. Dahil daw magparada kulugod ang magparabakal nin plastic na botelya ta nga isalida ta dumang kapitan. Basta po, ang asiguration ko po kung may darawang po sinda, palitan niyo po kang barangay. Okay. So, iba pong dyan na plastic, may partner man po kaming NGO, at saka sa Roman na negosyado dito sa barangay ko, malag po kami ki floating trash trap sa Tibo River. Floating trash trap sa Tibo River. Yes po, Sir Pio. Floating trash trap. Anong ideya pakiladawan po? Go ahead po. Sa mga plastic bottle po na halis sa soft drink, nilaw po siya sa sarong parang net, fish net, papalatawon siya po sa Tibo River. So, gabos po mga floating garbage na tinarapok sa esteros na linuwas sa dike, matatrap na po siya dyan. So, dahil na siya makakaabot sa Albay Gold. Ayan, okay. Now, saan ibubugtak yan? Sa Linderos Tabi kan Barangay Nindo? Yes po, sir. Sa site po kang Legazpi City Public Market. So, di kibaga po na pinapuon dyan sa site kang market. Dire-diretso na yan pa duman sa Albay Hotel, asin pa San Roque, paluwas ng Albay. Opo. Sisay an enkargado na kan sumatatrap dyan ng mga basura na bako manhali sa Indo, evidently sa barangay ni Duta, duman nga sa kapinuunan kan Linderos nindo ibubugtak. Sisay na an mahali kay Tabi kung may manatrap na, over. Nag-forma po ako sa Romance Organization digi sa Muya. Kami na po ang mahali kay sa Muya naman na participation para sa environment na malinig mi perme ang digging ini. O di masusupog-supog na so mga sa inutan na barangay para tapog tao to sikap yung maakwat kan basura ta. Yung nga po, Sir, yung tiga-post ko nga sa Facebook, nasabi ko sa mga tiga-agiyan dyan kang mga esteros na maluwas digi sa Tibo River sa matapos ng pagtapok ng mga basura. Araw po kayo kang nakaaging nasa pagbaha, ang tumira po sa diki, gabos mga lapa na nyug, sa mga nagitinda po yung mga buko. Oho, yeah.
iyo tabi ta ara mo ngani ka paminsan an sa kuya digding karaw na sana. Yan ang mga salog ta kung ano-anong titapok. May titapok na piano, sopa, sala. Naluwas po dyan kamo sa ano, lalo pa nagapalip dyan kami sa Erarong pag nagatiklaging. Oho. O di sige iyo man sa natabi yan kap kung ikaw ka pang gustong idagdag, please go ahead. Sa mga kabarangay ko po, advance happy festa po sa Indugabuso. Dahil kitang magkiwaki mga aktibidades ko niya na upcoming barangay festa sa August 10 dahil sa pandemya. So, ano ko po sa Indo, alas 5 kang hapon, magkakagawa kita aking Fiesta Mass, nagibunta na, kita po ang maduman sa St. Raphael Church. Kasi naman, iko kami kipa-contest na Best Cuisine, chicken cooking contest sa pagkaaldaw. So, ang mechanics po, i-post ko na lang sa Facebook kasi sa group chat kang buong barangay. Sige. Salamat in advance. Happy Fiesta Cup. Keep safe tabi. Thank you po, sir. Keep safe po sa Indugabuso. Roger, so yan tabi Sir Pio, si Kapitan Eric Simbrizuela kan Barangay Kapantawan ta iningiwan ta talaga tabi Sir Pio na ma-explicar ini sa ere saro ini sa mga pinakang inot na proyekto digdi sa Legazpi an sa yaman na campaign para sa pagsalbarkan kapalibutan. Kopya. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya. Ako po si Luens Bursi Barcena. Salamat Luen sa istorya.